Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, oohaa menyadi selamat betemu kitai tengah hari hari enam tu apo tumu aku nganjung ensera andu Serinau menyadi ba tusun ke 30. Ngambi ke bisi dikena kitai rungguk-rungguk maya makai tengah hari. Ha. Nama lauk kitai nyadi engkayu kitai tengah hari tu ngarap ke mujur pengawa kitai ngarap kitai rindang mega. Nyadi nya alai nyambung kitai tusun ke 30 ensera Serinau tu kujung ke agi. Nya meh menyadi pemulai tudah jinggau ari endur sida ke nyala nya tadi. Lemai nya menyadi endang segi tai amat ngasuh orang tekenyit ba rumah panjai. Mayuh sida ba rumah panjai nya ngumbai tudah jinggau udah parai. Ni mensia bangat nakal amat lama nyelam dalam ai menyadi. Nya. Nya pengasuh tudah Serinau tu tadi lantang amat ati meda Jinggau udah pulai. Lebuh tudah Jinggau lemai nya ke datai di rumah panjai menyadi nyu hari ke nyuka malam dia Jinggau bisi bejaku enggau tudah Serinau. Bisi nusi nama utai ke nyadi lebuh maya iya ke nyelam nya tadi. Wai Serinau, nyadi utai tu enda dipadahka aku ba orang bukai. Orang ke ngempu menua ditu mega engka sedah enda nemu. Lebuh maya aku ke nyelam, dia aku tepeda ke menua siti da baruh din. Nang talam ai da baruh lubuk din wai. Nyelai amat. Nya ke ngasuh aku kelama laban aku ke nyerembus ba menua orang. Pia deka tudah Jinggau. Nusi semua utai nya ngagai tudah Serinau. Ninga nya munyi nya tudah Serinau alit amat ati. Menua nama nya kini wai. Enti enda ga nanya menua orang nya. Pia deka udah iya ku tudah iya tadi enda puas ati. Enda nemu ke wai. Aku semina udah berandau enggau apai tuai orang siku. Endang enta rumah panjai da baruh din. Nyadi orang bukai nadai aku tepeda ke laban orang nya ba rumah. Ha? Nya utai ke alit ati aku berati ke. Ninga tudah Jinggau ke bejaku munyi nya. Nya tudah Serinau lalu madah agi Jinggau. Iya bekeni ku runding di deh ai. Dabas ti baru menua nya. Enda nemu. Nyadi ba ati ku din. Tentu aku tau ngabas nya baru. Ni nemu engka nya pejalai ke ulih rumpas agi, ulih ringkas agi nuju menua ke kar tuju ai. Pia ke tudah Jinggau. Iya bekeni ku aku dah. Bekeni ku aku. Debai nengah jalai nya. Ukai aku tu baka adi wai. Mensia aku nadai aku ulih nerjun ke diri empu ke dalam lubuk. Ngambika aku ke parai. Pia ku tudah Serinau. Nyau meh berunding baru tudah Jinggau menyadi sigi amat. Enti bejalai ba menua kitai ke ke Iban tu munyi ku aku tadi bisi angin bisi kena enseput nya lain cherita tang tu dalam lubok baka ni ku tudah Serinau ka enselur ke baruh kin nyadi. Nya. Nya ga siti penanggul. Pia mega tudah Serinau lalu madah ngagai Jinggau. Enti tuan nengah jalai nya tuan atau enda nganti emparan. Pegila peba aku datai ga emparan. Enda iya patut lama. Pia ke tudah Serinau. Ninga tudah Serinau munyi nya, nya meh tudah Jinggau lalu nyaut iya. Beketu ku tuai Serinau. Nyadi aku. Pegila aku deka mupuk kin ke ngelawa menua ba baruh lubuk nyin. Aku deka mansik ka menemu nama utai ke patut. Nyadi di diau ditu dulu ninggal kediri empu enggau orang. Manah orang menua tu anai irau ai. Turun kini di enggau orang mansai mansai kini di enggau orang. Pia ku tudah Jinggau madah agai Serinau. Au wai nadai ngawa. Laban aku mega udah bedanji. Bedanji enggau anak tuai rumah ke dipeda kitai di bilik nya. Nya ka enggau aku mansai. Pegila ka mansai tuai iya. Nya alai ti dimupuk. Nadai nya memang ngawa tang anang lama ninggalka aku ba menua orang. Pia ku tudah Serinau madah agai Jinggau menyadi. Baka nya ku runding seduai iya. Tudah Serinau ka mai anak tuai rumah nya mansai. Ingat ke kita anak tuai rumah nya menyadi? Ke diberi tudah Serinau sirap pinang. Nyadi sirap pinang nya dikirum ke Lulong ari Panggau Libau diberi ngagai tudah Serinau. Aa nya iya menyadi. Kitai ka nemu bekeni ko pengawa Serinau begulai enggau anak tuai rumah nya. Laban anak tuai rumah nya menyadi. Bajik anak tuai rumah nya. Bebaka kau engku deh. Nya baka RTC magang. Pama sigat baka RTC. Pama bajik baka RTC. Ngumba diri. Ngaya kita menyadi kena kitai ke betundi ketawa. Aa nya orang ka enggau tudah Serinau. Pelaba aku bisi utai cherita bisi utai ke manah sekumbang duai ka Mansai endang awak menyadi kitai ngenang iya ba ensera tu. Anang irau ensera Serinau tu segi manah. Nya alai siti-siti dikenang kitai dulu. Oh nyu malam mega hari menyadi dia orang lalu ninduk kediri empu. Tudah aki engke iya endang tak didinga mega nya rejat kaki iya. Bilik dapur bilik besai enda nemu nama kebuah aki engke terlalu empai tinduk. Ninga rejat kaki agi engke ke bekenya nya tudah Jinggau nurun ke baruh laban Jinggau tu tinduk din sadau menyadi. Nai nama deh aya nyu baka ke enggai nyadi tinduk deh aya. Pia ke tudah Jinggau. Tetengah malam duai berandau. Nya maki engke lalu bejaku enggau tudah Jinggau. Igat. Ukai nama mata aku tunggai nyadi tinduk Igat. Tusah ati aku berunding ke. Nangi ke pegila lusa kita ke mupuk Igat ninggal kami duai ibu di. Nya meh mata aku tu nyunggai tinduk. Chukup lantang pendiau kami duai ibu di sekumbang kita ke udah nyemilik kami duai. Eii kapa anu ngira nya aya. Agi bisi ditu kami tu. Nadai nya dikira ke nya anang tusah ati anang irau. Pia ke tunah jingkau ngenu aki engke. Aku tu igat peda deh pendiau penimpang. Ukai ku tu ka nyadi bejalai baka orang. Dalam ngidup kediri empu, ukai ku tu dapat ngereja semua utai gat. Pia ku aki engke, madah ngagai tudah Jinggau. Ih, kapa anu ngira nya aya. Nemu ngadu ke nya ila dah. Di udah manah, di udah nulung kami tu. Enda patut kami tu enda nulung. Anai irau ke nya ti indu. Pia ku tudah Jinggau. Tang sebedau ji enggau menyadi nama ke diri empu. Huh. Ngagai peninduk iya ke sadau din nya ji enggau lalu madah ngagai Pai Andin. Ukai, ngagai aki engke. Ka enda saru dua iku nya menyadi. Tang kita nemu kita menyadi. Huh. Taja pesaru kita nemu sapa ke disebut. Huh. Sigi baka iya meh ngerakam menyadi ukai bisi pemadam dah ngan jadi dererak. Aya. Nya alai beketu tu aya pegila aku ka uhh ngelawa endur kami ke nyala ka ngulih ke jala pegila aku. Laban enda ulih-ulih ka aku lemai tadi nya alai ku ka kin ka. Pia ku tudah Jinggau. Apo Igat. Ya kapa deka kin ke baru. Udah idup udah ulih mulai kediri empu kapa deka ngaga lubuk nya baru. Enda aya enggai nyadi enda nyamai ati ku laban nya jala orang. Empai ulih selam aku kemari. Pia ku tudah Jinggau. Huh. Nyadi Jinggau tu menyadi ke batang ke kena iya madah ke pejalai diri empu. Nya iya baka nya. Ya. Oh nyu pagi mega hari menyadi da tetak kitai pandak enda ibuh da kenang kitai panjai iga. Dia da tudah Serinau enggau Jinggau ke ingke enggau ini ingke tumu mega dani ngintu diri empu pagi nya. Nya da didinga rejat kaki orang mansang ngagai bilik sida iya. Sapa nya menyadi nya mah anak tuai rumah ke bajik amat. Ii manah amat raras tubuh wai. Muti kena baka gamal orang Panggau. Tang peleba aku enti tah dansah betul-betul dipandi sungga ke kumang enda nemu agi ku. Kada enda perenching gamal indu nya. Nya menama ke dibilik tudah anak tu rumah nya ke bajik nya menyadi. Enda wai, tumu pagi tu enda wai. Pia ku tudah Serinau nanya iya kati ku enda tumu menyadi ga ku ingat ke semaya tua kemari. Tua ka mupuk mansai. Pia deh ku iya. Iya kati ku di dah. Lantang. Ulih. Pia ku tudah anak terumah ga madah agai Serinau. Ulih menyadi nadai nya ngawa. Eh aku ka enggau aku endu ka enggau. Ku ini engke. Madah ngagai Serinau. Dah kediri empu ka enggau. Eh, kapa non enggau ibu. Kami duai nyamai bejalai muntang rumpas agi bejalai panjung ke agi biak agi. Pia ku tudah Serinau madah ngagai ini engke ditu aja adi ibu. Aku bisi ngiga tai ke lauk tai ke dempa kitai. Nya, lauk ke bisi nya dalam empa. Tu semadi aku ke rindu ati tu. Sekira nganti bala menyadi aku ke datai. Seraya ke nganti emparan datai. Pia ke tudah Serinau madah agai ini engke. Aaa au ga endo, seduai ga endo ti enda ulih ngemai aku. Lama enda aku dana mansai nyut tengok kelempis kan seluai. Pia ku jaku iya. Eh nemu deh ini nemu. Pia ku anak terumah nemu ngemai. Nya meninga munyi nya setuju. Tudah ini engke ngasuh tudah Serinau ngena pemansai sida iya. Anak terumah mega enggau tudah Serinau. Sapa enda menama anak terumah nya menyadi. Menua orang dia pempai temu. Ya. Nyu udah berapa tusun tu menyadi empai disebut menua orang dia. Dini nama enda nama menua nama atur rumah nama anak atur rumah nya menyadi empai maya meh kitai patut nemu enti baka nya. Huh tat ke dulu menyadi au huh bisi kebuah nya empai temu. Nya alai nyu ngenang tudah jinggau kitai menyadi. Ada mupuk mega tudah jinggau ke pendai. Dipansa orang bukai. Enda kini diaya. Eh, mandi dum, mandi igat. Mandi ibu, mandi aya. Pia ku jaku sekumbang ke nengah jalai mansa orang bukai menyadi. Nang. Nyadi iya tu tadi enggai madah ke diri empu. Mupuk ngagai endur ke patut nya. Nya medatai tudah jinggau da pendai. Ada paliak kili paliak kulu menyadi. Dipeda iya nadai orang. Nya metudah jinggau terlalu mekechit iya ke lubuk. Lubuk da pendai sida nya dia. Nya meh kenu ku jerita menyadi laban jinggau kenang tang nguji diri empu. Iya ngasai ke diri empu nang taman anau orang Panggau. Enda ari pantai iya bejalai kenu ku jerita. Lalu lari dalam ai nya mia. Tan selur iya. Mudik kulu kin ka. Nanjak ai mega menyadi. Puh bendar tudah jinggau tu. Nguji ka idup iya empu ulih kenda iya alam ai. Nya. Nya iya ngetis diri empu munyi ku jaku rebak baru ngetis. Anang anu aku menyadi au. Sigi baka iya. Nya meh nguji ka diri empu menyadi ni naka ulih. Enti iya lenyau seput enda lenyau seput. Betah amat iya dalam ai. Sigi amat maku tu anak Panggau pia deka dalam ati iya. Ilang mega ditangkin iya menyadi endang nebai iya. Laban iya ngira diri empu ngelawa menua orang da baruh ai din. Tu berantu tudah jinggau tu. Ba anak Laja munyi ku aku. Laja tu orang nombor dua kering Panggau Libau. Endang orang da karap ke Keling. Uhh. Ada bejalai tudah laja. Niti batu alam ai din mega reba semua nyut. Tekebu negasak kaki tudah Jingau. Pama Jingau tu. Ngelama tu empai kala nguji kediri empu baka nya. Tu keterubah nguji kediri empu. Ada bejalai megai iya menyadi kulu kin ka kadang selur kadang nyemerai. Nuju lubuk kendang patut kedap ko dalam ati iya. Eh menyadi enggau tu mupuk dulu ko au nganti nyambung nya alai. Dinga metu menyadi ulang belama maya patut aku tetap nyambung iya. Mupuk dulu aku. Terima kasih.